Үөрэҕи уонна практиканы дьүөрэлээн студеннары дьиҥ олоххо, үлэҕэ-хамнаска уһуйуохтара. Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын академията базовай кафедралары үлэлэтэр былааннаах. Туһааннаах хайысхаларынан кафедралары тэрилтэлэргэ арыйыахтара, эдэр дьон үөрэх дьылын устата базовай кафедраларга сылдьан практикаларын барыахтара, дьарыктары тэрилтэ идэлээх, уопуттаах үлэһиттэри ыытыахтара. Ол иһигэр сүөһү, сылгы иитиитигэр, агротехнологияҕа, тыа хаһаайыстыбатын техникатыгар уонна наукаҕа быһаччы сыһыаннаах сүбэлэри биэриэхтэрэ, ыччат дьон бэйэлэрэ тутан-хабан көрөн билиилэрин чиҥэтиэхтэрэ. Кэлэр үөрэх дьылыттан саҥа сүүрээни Саха племхолбоһукка уонна Туймаада лизинг компанияҕа киллэриэхтэрэ. Ол базовай кафедралар, кинилэр базаларыгар кластер баар буолуохтаахтар. Ол кластер үөрэх, качественный үөрэх ыытылларыгар эппиэттиэхтээхтэр. Онно ол кафедраҕа бу тэрилтэлэргэ үлэлии сылдьар дьоннор маастар быһыытынан оҕолорбутун үөрэтиэхтээхтэр студеннары.